hwnkhe ang bwskangni borokno siniya nai. Ang jodi nijino siniya khe, nijino sonman riya khe, ang bwskangni borokno ang sonman rina rwngya nai. Abo bagwi ang sob somoi ang sao, swkang sak baithangno sininani chaitokdi. Aswk hwnwi ang tini ni kok paisinai, norok ano jora rwma bagwi belai belai hambai, ani kok khnama bagwi belai belai hambai, ang ma thansinai, ano nakarjak sini. Nini vlog chwng naio sob somoi, nini vlog naio onek kisu swrwngkha. Je tamo swrwngkha, hwnkhe sir helmet thepanani swrwngkha chwng, driving line ba seat belt thepanani swrwngkha. Hwnkhe abo khe police no kiri da, aha, tamo bagwi, hwnkhe ani pran no ang bachina bagwi. Helmet police no ni bagwi, helmet ni pran bachina bagwi. Jodi uklogo aswk kaham khe, uklokni bagwi bo helmet kaisa tongdi. Karon nwng si helmet gwnang, nwng bachi thangnai, kintu uklokni borok kwlai khai lama bujagwi thwinai. Ebong thwikha, o je BSF ni gari bai tokjagwi thwi, BSF ni gari bai tokjagya. Bo tamo wngkha ba, eto speed khe thangkha, turning na thangkha, waisa motorcycle kwlaiwi, bini khe to helmet tongo, bokhorok sokya, uklok aswk lai khe, bokhorok lama pok bujagwi anani kwmawi lama khai hospital thwikha. Abo sao helmet thukdi. Insurance tong, pollution certificate tong, nukya. Phiya ba nini o kwchal simi helmet thukjaya nukjago. Visible offense hwno chwng abono. Tai kaisa khe wngkha drugs, drugs tole kaham manwi si. Kintu drugs o duita jat tongo, kaham drugs, hamya drugs. O hamya drugs no chini tamani young generation rok cha chawi gomor paikha. Tai 100 bosor nangnai o gap puro wngnani. Chwng age dole bolong borok, bolong borok hwnwi chini development chini 100 bosor ukulok kwlaijak. Aroni kwchang phaikha chwng tamo. Tamo khe o drugs bai chwng kwlwgwi tongo. Swklwknai rok swklwgwi tongo. Puila puila nono mangna chari o. Ta sadi. Abono na khaidi, jodi bo chai khita kaham khe nogo phaiwi ama babuno sapaidi, "Babu, ang nono hai khe chajak kha ang le." Derama swkang hammani sao. Wano phekok kaham khe tai jura da nari manba, jura nari maya. Pekhokjak, pekhakjak, pekhakjak nang tongsinai. Abo bagwi ang ani kok paithago ang hai hai koinai, chini sikla siklirokno, norok jaga chari tongnairokno, borokno bwkha bai morally support khlaidi, borokno sadi, borokno ta budi. Borok emni se kusuman kwrwi, borokni o duniya borokno se kwrwi. Ang tole ma naikha, ang koyo sob somoi, borokno ta budi, borokno hamjakma bai si kiphilwi tubuna chesta khaidi. Hwnkhe si hamjakma bai se duniya joi khai mano. Hai le? Hamjakma bai se duniya joi khai mano. Chwng silai patha bai maya, da bai maya, latha bai maya. Ano pistol twi mano tamo, ang twiya pistol. Ano hwno, "Sir, nini tamo pistol twiya, nini sotru kwbangma." Ongthung sotru. Sotru sabo ba? Je ani kahamno nai maya, je ano batanai rok, borok se ani sotru. Karon borok tamo? Chwng tamo hwn, bo ano kulkha hwnkhe, "Hei, musuk bwchwlwi," hwnwi kulkha khe lama, "Hei, ang musuk bwchwlwi," hwnwi chwng walai laio. Ta walai di. Dada, jodi chwla hwnkha khe, "Ao dada," hwnwi hwndi. Oi swi bwsa hwnkhe, "E dada, ang swi bwsani chani." Swi bwsani dada tamo ba, bo swi bwsa le. Musuk bwsani dada sabo ba. Musuk no le. Hwnkhe ta walai di lama o. Hwnkhe lama o wansa rok jodi, "Ei Tiprasa bacha," hwnkhe, "Ao ang Tiprasa." Proudly sadi, "Ei ang Tiprasa." Tamo bai walai no bara. Bui walai no loge sanai, ta walai di. Thank you, hambai. Bas. Ano comments khaio. Musuk bwsa, puisa chakra, khai chakra, hambai no, thank you. Nwng hai borok thani ang mudi na sakhi. Bas, paikha. Ta walai tong aro, ta walai di. Chwng focus ma khainai, chini life no, chini jibon no. Chwng kintu ang le ani baba no ang khub respect khaio, ebong sob somoi ani baba no ang lobwi tongo. Bini samani kok rok no ang muito narwgo, ebong ani je samung takhuk rogo, kunu sikla samung chaya wngna nangkha khe ang baba no aphuru muito khaio. Imango tabuk phano ani baba phaio. Ang manwi rok naitugwi maya tongo nogo rogo. Hwnkhe imango baba phaio. Tamo naitugwi tongno. Hwnkhe le ang pai kwlangkha le. Nwng tamo aswk phano ba, hi kle. Ano kwthwi rok imango nukhe kok saya bo. Ani baba le ano kok sao. Chwng kwthwi khe ama babu chwngno ma hamjaknai. Karon borok bwsakni thwi kolomtwi khobwi borok chini bagwi ajio. Baba, rang nangnai. Tamoni bagwi hinwi sini ato hinwi borok rohoro. Buini oro swlangnai rohoro. Nije chaya kari phano khatiwi rohoro. A rohormarokno kebo durbolota hinwi ta mone khaidi. Durbolota ekta no. Borok bwsani bobishyotno kuchugo tisana naio. Tasik bisong saka drugs chalai hinwi Agartala o jita. Sudu Agartala ya. O amchaio bo drugs mani bo teibo lomwi tongo. Sanja hwnkhe phone phaio, sir, Yakhrai asramo jati munda thwnglaio. Chuak nungmani ma, chuak phalaio. Chini dole chuak phalaio, thik ase, para rogo phalaio. Wak linani bagwi chuak songlaio, besi bai mai chari o bondo. Hwnkhe tabuk chwng abono tamo khlaikha, bazaro si tlang sio tabuk. Buini dophani borok rok bini nogo thangwi tlangwi chuak maikha khandi. Dorkar nangkhe bo 5000, 10,000, 20,000 khorcha khainai, nini nogo si phaiwi, nini kantio si habwi si mani. Chwng aborokno bujiya, abo je bwswk kosto kaisa sanangkha. Buma bupha song nwnglaio, bwsa porio, bwkhwtwi nongni ba. Bwsano tholo baba, o omo twi phalani dukano beer paina hala. Hwnkhe a bwsalano rohorkha hwnkhe bobo kwchang kwchang bodol nugo, kwchang kwchang bodol nugo, hwnkhe tamo hwnkhe bo khao uansukgwi nao. Hwnkhe bobo nwngnai muchungo aste aste. Ulo jephuru torwi nungkha, hwnkhe aphuru khe bini resistance power bari thangkha, hwnkhe aphuru khe bobo lai thango. Hwnkhe ang abono bisi tei kok narwkliya, norokno ang belai belai hambai yapharo, ang kisa yang ma thangna sinai, hwnkhe ano nakardi, belai belai program naithokwi tongo, tei kaisa ang sana muchungmani naidi. Bwsa bwtwirokno chwng tonio, thikno, kintu bono chwng ma samloknai. Tasik norok jati songkro, norok kaisa khiyal ta khaikha. Chini bai Monihor jati songkha, kintu a jati no joto khaiwi hor tola jora twi phnangmani chini tamo se mung khamon. Sopon, chini da Sopon, abono joto khlaiwi bo si abono mwchwng sio hai khe thai thang khamon ang khiyal khai tongo. Wtwi khlaiwi norok si tini thinangni jati, norok khai khlaiwi chini somajno naithok khlaiwi tisani ma se tongnai. Chwng pode pode joto jagano chwng swngna tongo. Iko tini naidi. Je anchor khainai bo pokjago. Mwsamung ri tongkha, jati songkha jago. Tam bagwi bo samung khai tongo. Tini jodi o samung khaiya hwnkhe, o deramung pha khaiya mun. Je borok samung tangya, bini samung de dera, deraya. Je samung tangnai, bo deranai. Kintu chwng bono serwng laio, ta serwng di, bono chuba di. Kwlai tongnaino sosa di, phai di, ang tongo, chwng jotono ek wngna nangnai. Hwnkhe si chwng teibo kuchuk kaimanai. Ang miyabo saka, bui hwno, bumani bohogo no swrwngwi phai, ang le hwno, i, chini dophani bororok bumani bohogo swrwngwi phaio. Tamo khe chwng omo hai stage chwng maya, chwng phunuknani jaga maya, chwng sujuk maya. O sujukno borokno ma rinai, a sujukno sama rinai, chwng chini somaj okra rok chwngno bono ma rinai. Kaisa chwrai khub kosto khai pori tongo bigraja, chwng bono parani borok biliwi bono ma chubanai, nwng pori de, chwng tongo. Chwng tongo khoksa khoknwi khaiwi somudroni twi waisai to bangkha ba. Kukur choka hwnkhe twi waisai to wak wak khe phai phaiba phaiya. Phuta kaisa, phuta kaisa, phuta kaisa khaiwi si twi bangwi phaio, twi logwi phaio. Wtwi khaiwi chwng khoksa khoknwi je ja mantwi khai chubawi abohai chwrai kaham kaham rokno chwng phwrwngnani chesta ma khainai. Hwnkhe a phwrwngjanai chwrai rokbo ma uansuknai. Ani bagwi aswk khe kosto khai tongo. Ang teibo kaham khe chaitokna nangnai, ang kaham khe munisa khlaina nangnai. Hwnkhe si ano nugwi tei kaisa borok phainai. Tini naidi, ani video naiwi. Ang tole tamo khaiba kusu khaiya. Jeje normal kam khai tongmani ang, a normal kamno ang ani video o tisai phunugo. Aro kok thaisa thainwi, jeje deramani no ang sai rio. Wtwi khai khaikha, hwnkhe wtwi khe derao, a deramani no norok hai khe swnamwi nadi. Aswk sikle, aswk bai naidi, tamo ani 2 mas, 3 mas o Tripura o record ebong North East o miya samani ano khoroksa, North East o analyst khai naikha borok, ang 10 number o tongo, blogger ni bisingo tamo. Kintu ang abono Tripura khainai ang 1 number o phaikha. Ano jara music channel rok tongo, YouTube tongo, borok sao, "Sir, chwng tole 3 bosor, 4 bosor wng thangkha, tak phano chini 70 K se wngya kho, nini le waisa chini 2 maso si 1 lakh 20 hajar wng thangkha." Abo bai khe mankha ba ang. Ang bai khe mankha, ang ani samung bai mankha. Norok je tini ano hamjakgo, norok je ano kokoi tubo, tamo bagwi ani samung no hamjakgwi. Ang jodi tini post chakha hwnkhe, ang jodi samung sitra khai phunukha hwnkhe, norok ano bo, "Iya mora misa phaikha nai, iya tikano," hwnkha bo. Phiya ba tamo ang je jaga thang, ano no swrang swrang phaio, "Sir, ang nini big fan, ang nini vlog naio, nini vlog o chwng onek swrwngkha." Tamo swrwngkha ani swrwng, wansarok bo swrwngo, sudu chini Tiprasa ya, wansarok bo. Bwskango mela matha kaisa Holy Cross ni program thangwi mela matha chara paina thamani aro chak chana musugo hangkai kom puisa bai bahai khe bohok wngnai abo se naio. Puska rok chao, 10 taka khe puska kwbangma ma chao. Hwnkhe chak rok chao. Hwnkhe chak chana hwnwi thamani kuna bai sara achukjak wansa chwrai kaisa. Bachawi ano nugwi simi kaisa puila. Chini joto nagrairokno ang ani hamjakma yapharo, tai yang sikla sikli achukjak chwrairokno achukjak, borokbo ani khajani hamjakma yapharo. Chwng actually jorano chwng somoino chwng mullo riya. Aboni bagwino chwng sob somoi chwng ukologo onsologwi tongo. Tini program chwngna kok 11 ta o, ang phai sokphaikha 12 ta o, program chengkha 1 ta o, 2 ghonta somoi nosto. O 2 ghonta chwng chini jibono chwng ukologo kwlai thangkha. Chwng buini dophano swrwngwi 10 tani program hwnkhe 12 ta, sarigo program khaidi hwnkhe hor 1 ta o, otike khlai laio. Otikheno chwng oste oste ukolog onslogo. Chwng je race khachikmani, nini starting jodi nwng kaham khe starting khaiya khe, nwng jotoni ukologo torogwi thanai. Hwnkhe nwng nini winning line, je first prize manmani jaga nwng sogwi maya nai. Kisa, kisa, kisa khe onslote, onslote jotoni ukologo kwlai tongnai. Thik chini jibon bo atino. Iko, jodi tini program no thik somoyo chengkha hwnkhe, chwng thik somoyo oroni ongkhorwi thai mankha mano. Kaisa problem wngwi tongkha ayang Paglabari thangwi ayango. Kath ni gari, kath khongnai gari no forest rok rwphrekha. Rwphreni pore borok kath khitar khitarwi thangkha hwnkhe thangwi lama kinaro pukur kwlaikha, pukur kwlaikha, hwnkhe forest rok, police rok thangwi gari no tisakha, tisawi tubui phaina mani parani borok rok a gari no rohorna soliya bo. Abo sama kok diba? Police tole joto gari no rwphreya ble. Police tole joto gari no romya ble. Hwnkhe tamo tamo wngnai naidi ang sawano. Gari borok tini rohorya nai, kintu gari nophang, gari number mankha, nophang. Lamao video kaisa ang phunukha chini bai Monihar no. Iko naidi lama kwcharo se buphang khiklai lai, hor mwswng lai, parani borok kuthumlai tonglaio. Chwng tamo bagwi naslijak? Police bai chwng tamo bagwi chalai? Oti kheno chalaio. Police no chubana soya, police tole ain ni kam khaina thango. Hwnkhe ain tole jotoni bagwi soman. Nang nungya gari no, nang nungya borok no kunu sa satok ba. Ekta jora wngkha, chwng jephru bolong borok hwnwi hinjakmani jora rogo belai satokjakha. Ang bo nukha mokol baithang. Phiya ba nukgo bo nukya hai khe ma tongo. Sajaknai kokno sana muchungo onek kichu. Kintu sai maya, tamoni hwnmale chini nang swkha. Je ang Tipra Motha bai gwdaljak phun, Tipra Motha bai kam khai phun. Hwnkhe Tipra Motha ni o madam rok khe hwno, bo BJP bai je gwdaljak, bo wansa ni bihokni kam khaio, hai hwnwi ano hwnlaio. Kintu tole chwng yango ma thangnai, yango ma thangnai. Chwng je police chakri khainai rok, sakani simi tola jora je VIP, VVIP hoite ekdom bwrwi borok chaya, a borok bai bo chwng achugwi cha nwnglaina nangnai, kok salaina nangnai. Hwnkhe si chwng kok rok mano. Tamo jora twi MA pass, BA pass nai rok police bai gwdalwi tong, tongya. Kintu o drugs phalnai borok no se chwng ador khai ringwi nahani bono kok ma swngo. Hwnkhe se chwng bini thani borok manwi hamya phal. Sabo hamya samung khai chwng aphuru mano. Chwng para para thangkha hwnkhe o jati munda muthungnai aborok nai teisa kok ma sao. Borok kaham bo agwi phaiya, chubana naiya, ma chubanai. Hwnkhe tole tini ang Bisomno belai belai khe hambai yapharo. Bo tini ya, bo prai 10-15 din swkangni simi ano sao, "Sir, chini para anti drugs khainai, ekta program khainai, ma phainai." Hwnkhe ang sakha, "Kode ani no area, Thik ase, ang thwinai. Iko tamo norok nukha na ano, ang bar bar phatar thangwi mang tongkha. SP ano kutugwi tongkha. Program to wngnai no, phiya ba aro thangnai swkang wngnai. Hwnkhe abono chwng jorano dam ma rinai, 11ta hwnkhe 11ta khaidi, 10ta hwnkhe 10ta khaidi. Haiya khe chwng program no mwchang ri maya. Ang tamo onek kisu kok sana muchungmani. Phiya ba tamo phasi phailiya. Karon tamo tension bwkhao. Bwkhao tension twi chwng kunu kam khaimaya. Free khai jodi ang saka khai onek kwtwi khai sai mankhamu. Tamo ani khorang hoito kisa harsh wngkha. Hwnkhe o je anti drugs awareness campaign khlaimani belai nangkukmani. Tamo bagwi nangkukmani hwnmale je chanai rok to chakha. Je chaya rokno si ta chadi hwnwi kasuna nangsinai chwng, a manwi chaya sitra, abo chakhai nwng deranai. Hwnkhe chini ani swkang sai thangnai rok belai belai nangkukmani kok sai thangkha. Chini bai tei kaisa to mukti chiklaikha khakma ongkhorwi. Ao, buma chwng tole 9 mas, 10 mas bohogo tonwi bwsano achai rio. Aboni pore bupha 25 bosor jora tei 30 bosor jora tei bupha rwngo a bwsano. Obo hai khoroksa bukhuk. Uskune thokpari himwi tongma se phairi khlai. Aboni bagwi belai kheno sabdan thangdi tini. Abo bo ma tongnai, tamni hwnmale nwng Tiprasa hwnmani abo kaisa nini dusto. Tai kaisa kok sana muchung ang. Belai kheno chwng chini khunju tai mokol. Abo belai kheno kwkrwk tai mokol kusung khai chwng naichomwi ma tongnai, khwnai ma tongnai, chini safety ni bagwi, chini self defense ni bagwi chwng jora jora ma khainai, aborok bo khai ma khainai. Belai kheno hambo chwng sak sakno banchina bagwi wngya khe ba buji tongna nangnai. Buji chwng sakno tongna nangnai. Bwrwi rok bisibak moso gura rok logi ma tei kintu city rogo botol rogo nai. Ai, ai, bachina lama tei jaga moso bwrwi phan salai ni jole phai mangrok. Obo hai jora sokpai tongkha tabuk. Buji ni sakno tong hwnkhe nwng thang tini hwn tini lama rogo nini yoknani lama tongo. Aboni bagwi saosi buddhiman chwng wngnani nango, siyan gurung chwng belai kheno wngnani nango. Kaje aswk kok kolok saliya norok mai rok ok khoibai khna, lengbai khna, jora naisingmani naisingmani belai khe lengkha. Jotono no ang o sarik jorani paiphle paiphle hamjakma tai chobani chibai yapharwi ani kok samani oro no mwthaka chini tiya khoroksa bo bini babu hwnkhe Bipinath Tripura MLA ni bwsla se bo. Buma buphani kok khnaui lekha pora khaiwi bo tini SDPO wngwi. Norok bahai no salsa SDPO, SP, DSP jotono wngwi mano, maya tongnai. Norok buma buphani kok khnadi, lekha pora khaidi, tongmung hamya ta tongdi, chamung hamya ta chadi, ma phani kok khnaui norok lekha pora o khaui poriwi tongdi, abo se chwng naio. Kaje norok joto phaimani belai no lekha, ang bo haino kwbangma program, tabuk thangwi bo tei kisa program tongphiro, aboni bagwi kok kwbang sana phano sai maya. Ang asa khaio, chini oro TISF ni jara twijlwi tongnai, chini takhuk bwsani no jara logini tongnai. Jotto TISF ni khajani takhuk song, bukhuk song, norok bwskango teibo yapri kaham khlaiwi, samung kaham khlaiwi, o je cherai cherai rokno twijlwi chini ha tei dophano rokha khainani bagwi norok sak ta lai di. Ani asa tongo, bisas tongo, bwskango chwng teibo kotor kotor program khai mannai hwnwi chwng uansugo. Aphuru hwnkhe chwng school wise, o school bo khainai, tei kaisa school bo khainai, tei kaisa school bo khainai, obo hai drugs awareness campaign. Abono chwng jotto sakna tangnai, abo sudu bwsa khoroksani bagwi ya, tei khoroksa bai wngya, jotto buma bupha, tei jotto student, norok jottoni kha belai kheno kwrak, tei belai kheno chubamung nango khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tini norok phaikha, oro kok kaham kaham khnakha, belai kheno norokno hambai, tai norok sudu oro simi tongyawi nogo thangwi norok school o basukno attend tongdi, nogo basukno poridi, buma buphano bo samung help khaidi norok. Buma buphani samung khaibai ano bo norok khaijak ridi. Sudu porikha hwnkhe wngya, bwrwi rok hwnkha khe mai borna bo rwna nangnai, mai tangna bo rwna nangnai, mai lana rwna nangnai, lekha pora ni loge loge o ri tangna rwna nangnai, mamung songna rwna nangnai, at least. Tamole hinba nwng officer kotor phano wngdi, montri phano wngdi, nini nogo kamla naharnai mamung songnani, o kamla songnani rwngya, nwng bono phwrwngna nangnai. Nwng si rwngya hwnkhe nwng bahai khe phwrwngnai? Puilano nwng ma rwngranai. Nwng rwngkhai se o nini nogo kamla phainaino phwrwngnai. Aboni bagwi bwrwi rok joto samungno rwngna nangnai, chwla rok bahaino chini jat tai dophano mwthangwi narwkna hwnkhe chini chwla rokbo kwmai thana nai tongkha chini langa, kwmai thana nai tongkha chekhok, chekhok se siniya tabuk cherai rok, chakri tang baisa suda bai. Suda bai chakri chalai, chekhok bai thapla bai chakri tolwi chalaiya khub kom. Chekhok siniya, chempai siniya, khukrung siniya, japa siniya, tabukni cherai. Aborok komor thangani, jara kwrwng rokni thani o chini sikla cherai rok, abono student rok swrwngwi ma narwknai. Norok ri karini bwthai da tisana rwngbai. Chwng rwngdorok wngo, norok jora rwngliya ang sai mano bahai. Kaisa kusu rwngna, kaisa kusu nukhung rwngna, baksa baksa rignai se takna rwngya, kanna khe chingsa bisi rwngo. Chingsa bisi naithok khe kanna rwngo style khai, kintu takna khe rwngya. Chwng khe kanna rwngya phano takna rwngo. Tamo hwnwi chini buma bupha song agini jugo buini nukhungo thangkha hwnkhe buma bupha phwrwngya bwsa, ri takna rwngya, mamung songna rwngya, mai rana rwngya, mai tongna rwngya hinjagwi hwnwi Robban dino hwnkhe chwng school kwrwi mai ma bol. Robban dino hwnkhe mai ma rao, ri bo ma tago. Abo haino tabuk bo norok ma wngnai. Norok bo salsa buma wngnai, nong bwsano bo norok obo hai khe ma phwrwngnai. Kaje aboni bagwi chini oitijjono Tiprasa hinjakmani abono mwthangwi tonna hwnkha hwnkhe tabuk adunik jug, computer jug, competition jug. Agini tangmung bai tabukni tangmung bes kom. Tabuk machine o tago. Phiya ba bwthai bo tabuk onno rok. Phiya ba nwng takna bo rwngna nangani bwrwi. Nwng takna rwngya khe bahai khe nwng o design khe takdi hwn sanai. Niji rwngna nangnai. Aboni bagwi agi chini jorao threading se kwrwi, beauty parlour se kwrwi. Norok saida man mwnwi kothok tei kaisa sai khna rwmani. Ani bwkhanai khe agi belai khe sujak. Gos thapo sok sogwi se bwkhanai koitora khailai chwng. Saida man norok. Tabuk khe iko norok machine bai swnam machine bwkhanai sujak khaima. Kokoi bo khaima. Hwnkhe norok sikla sogwi chwng bwrwi chwngwi thwibai phuru khe tamo jug sokpaino salo. Tamo sokpaino. Aboni bagwino buini ha-o le buini rok plane chalogwi tongkha. Chakma rok chini oro ekmatro duita city. Borok se chini Dongmasa Suborna Khichari bwsajwk America thangwi pilot wngnani bagwi plane chalogwi tongkha. Chwng Tiprasa rok 184 jona raja ni bongso dorok se tabuk bo Tiprajwk bwrwi khoroksa phano pilot kwrwi chwla le wngkha Takarjola ni masa bwrwi le kwrwi. Norok wngna muchungya da pilot? Ang aswk kotor saliya. Norok ang ahai sara Tripura ni okra jotoni sai kotor hinjakna muchung abo se sara. Ang bagwi khe jai khaijakya, kami amchaio ano jai khaiya. Khona se bwla, bo sak jai khaiya. Phiya bo ta khe elakani borok jai khaiya, bo sara Tripura borok borom ri. Tasing se Asrambari dui dui bar borom mani phaikha. Miya Krishna phuru man phaikha. Nogo Delhi no borok burung burung, media burung burung. Tamni bagwi ani samung. Ang bwrwi sitra bantu, ani samung kaham. Ang lekha pora kom phanto ang samung tango, abono bui borom. Obo hai khe norok bo salsa o Tripura hasteni samung tangkra bui bai borom rijaknai wngnani nangnai. Chini SDP koi din wngkha, bui bai borom rijaknai, jaga jaga talangjaknai. Agi bo samung tangmani kok, Tabuk samung tangmani bini speed ni bagwi, kaham ni bagwi bo tabuk borom mankha. Tabuk Holy Cross College o twlangjago, jaga jaga invite rijago. Borok samung no se nasugo. Borokni samung se joto se borom mano. Aboni bagwi ang norokno obono koinai, ang muchungo sara Tripura ni chini student rok tabuk agini sai agokjak. Chwng agi wala sikla kotor kotor se 9, 10 pori. Tabuk sikla sikla se 9, 10 pori. Oma sikla sok sokna naiya sini je madhyamik pass wng thangbaikha. Belai kheno tabuk eba competition jug bwle. Aboni bagwi o jorao jodi o Tiprasa dopharok drugs chawi komorwi tongkha hwnkhe, kwmawi tongkha hwnkhe, ahaino se chwng songkago. Oro teibo drugs chawi chwng komorwi thangkha hwnkhe, thwi thangkha hwnkhe, abo belai kheno chini bagwi bhagyo hamya. Kaje norok nukkhna, thang him khaitini bo chwng belai khe sabdan mannai, khajani takhuk tei bukhuk. Tasingo chwng kaisa ashram baio chini bukhuk Khumpui Debbarma, Laharbati hinwi thwikha. Bo class 10 o pori tongo girls school o. Wngwi buma buphano naikolwi manthun. Choliya de galo. Aboni bagwi se norokno tini lekha pora khaio. Tai abo simi boya. Sudu nini nukhungno simi nainani ya. Nini dopha, nini jat tai dophano bo mwthangnai norok se. Karon norok tini kaham kwrwng, sikito somaj wngkha hwnkhe se chini o Tripura hasteo jat tai dophano tisanani bagwi norok bachaui mannai ya. Norok sai mankha na, ang norokni amchaini no tabuk cherai cherai rok to baksa siya phano mano, ano siniya phano mano. Ang o amchaini no khoroksa sajwk. Tabuk o amchaini simi sajwk wngliya. Sara Tripura rajyoni khoroksa bwrwi bodolni bokhorok wngwi thangkha. Abo saboni gun, ani buma buphani gun. Tini ani buma bupha ano bo lekha pora khairiya hwnkhe, ani buma bupha tini ano rajnoitigo samung tangriya hwnkhe, ang tini sara Tripura rajyoni khoroksa bokhorok wngwi manglak khamo. Aboni bagwi norok kaisa kaisani buma bupha, kaisa kaisani buma buphano, kaisa kaisani bwsano, kaisa kaisa uansugwino norokno lekha pora khaio. Kaham yaprio sio. Aboni bagwi khajani takhuk bukhuk tai bwsa bwtwirok norok sisini thinang. Naidi, buini bwsarok, buini bwsarok khe phalo, chini bwsarok khe chawi kobor waijak. Tasima chwng mwsamung nukha. Mwsalaidi, rwchaphlaidi, kok tang kothoma, kok lok salaidi. Chini je kwmai thangmani, kwmana nai tongkha. Somoyo chwng wamani, warok sirmani, dula wamani, chekok wamani, langa wamani, bali wamani, yakung wamani. Aboni bahaino chwng awareness ma khlailainai, competition ma khlairinai. Bwrwirokno bahaino cherai cherai bwsarokno tamo puila swkang ri kothek taknani. Ri kothek taknai rwbai tabuk jerok. Ri kothek taknani competition abo ma khlairinai. Ri taknani competition. Karon chwng chini kanmung chumung bai, chini kok sama bai, chini chwlarok bahaino swimung bai se chwng Tiprasa hinwi sinijago. Chwng o borokno kunu dino phano pogwi thanani kok ya. Kaje chwng Aguli porina thango, Khowai-o porina thango, Teliamura college-o porina thango, aswk jora hwnkhe no sogwi thango, university pori bai. Samung hamya gwdal thango, baya hamya bai gwdalo tongmung hamya tongwi thango. Kaje aborok wngya twi norok, norokni rwchapmung mwsamung jora jorao lekha porani logi logino norokni rwchapmung mwsamungbo tongnani nango logio norok rwchap mwsawi tongkha hwnkhe o samung hamya tongnani, tongmung hamya cha, cha hamya chanani aborokni hoite norok jora maya wngwi. Aboni bagwino jora jora obo ahairok belai kheno nango. khajani bukhuksong, chwng norok uansukdi. Tabuk chwng se chini Tiprasa dophani merudondo bekreng kwrwi khe chwng oro thong thong bachai maya. Bisnani bekreng kwrwi hwnkhe chwng bachai maya, bisna kwlaijak wngnai. Aboni bagwi norok jottoni chini bisma. Norok kwrwi hwnkhe chwng de, chwng tei koi din. Tai 10 bosor, tai 20 bosor chwng bachai tongwi mano, erpore khe chwng bisna kwlainai. Aphuru chini tang baiya, samungno sabo khainai, norok sikla soknai, norok upojukto wng thanai, a samungrokno norok khaiya, khai glak da. Tasingo chini SDPO. Bini samung bo khe ba bura wng glak da. Retire wng glak diba? Oro Teliamura ni SDPO Kalyanpur ni khoroksa cherai si wngjakna muchungya da norok. Ani panda, tini ni panda, chini TISF ni luajima bai drugs, anti-drugs awareness campaign. O pandani achukphang chini five unit ni convener borom gwnang chini phayung Bisang Debbarma, bono belai belai khe hambai mano. Tai o pandao phai manjakha chini Teliamura ni SDPO borom gwnang Prasant Kanti Tripura. Pandao teibo manjakha chini khoroksa jat tai dophani bagwi samung tangkrakjwk chini bukhuk Bina Rani Debbarma, chini bukhuk Babita Debbarma, bukhuk Rina Debbarma, takhuk Sopon Debbarma, takhuk Molo, takhuk Baba, tai chini o ani logi phainai chini media takhuk rok, tai joto student rwng swrwngwi tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk song, buma bupha hamjaknai rok, norok jotono no o jorani jora kaham bo ang paiphlaiya, paiphlaiya hamjakma tai jobani chibai yapharo. Norok kisa siring siring khe achugwi khnakha, hwnkhe chwng kok sanai rokbo belai kheno sanani interest mano. Satogo. Norok khnaya kok salai tongkha khe chwng kok sanai rokbo sanani khlai. O drugs tamni bagwi? Tamni bagwi chwng drugs ni bagwi aoimung panda? Drugs ta chadi, Kokborok soi bai. Drugs ta chadi, tamni bagwi tabuk jaga jaga o aoimung panda ma khlailai? Awareness tamni bagwi ma khlai hwnkhe, chwng nukjakha, chini Tripura hasteo kwbang chini dophano jottoni sai drugs bai gwdalwi tabuk chwng thwinani lamao thangwi tongo. Drugs chakha hwnkhe tam tam wng? Drugs chakha hwnkhe SIV wngo. SIV wngkha hwnkhe bororok thwio, tai banchiya. Aboni bagwi chwng bwsa bwtwi, tamni bagwi bwsa bwtwino lekha pori? Norok lekha porikha hwnkhe norok doctor wngnai, engineer wngnai, accountant officer wngnai, kebo ba montri wngnai, MDC, EM, CM, MLA wngnai. Saimanya, saboni kwpal bo jaga sogwi. Kwbangma borokni samung kwbangma jagao sogwinai. Aboni bagwi chwng lekha pora khainani belai kheno saimanya, o jaga ni bisingono, o jaga je tongnai student rokni bisingono salsa chwng chini o amchaini student no salsa chwng montri bokhorok wngwi thangmano. Salsa chini Tripura hasteno chaloknai montri wngwi thangwi mano. Saimanya, keboni kwpal, kebo pori nai manya. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song, norokni buma bupha, Norokno kaham uansugwi buma bupha bwrwi burani wngwi thangmani ulo bwsa bwtwi rok nijini yakung bai.